Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Niyatul qabul wa taqabbal rasulullah Muhammad wa ala syafina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli sallallahu ala wa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. Wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum anil muslimina wal muslimat. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami'il ulumi bid daraini amin. Al-mukarramun wal muhtaramun, sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita cintai para habaib, para syarifah, para dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para habaib, para syarifah, para dzurriyyah Nabi dimanapun mereka berada, dan khusus para habaib yang berada di tempat kita ini, mudah-mudahan seberataan panjang umur, sehat badan, berkah dunia akhirat, kabul hajat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sama-sama kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, pada seluruh jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, dan kepada anak-anak kita yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan seberataan panjang umur, sehat badan, berkah dunia dan akhirat. Mudah-mudahan kita seberataan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada berbagai macam bala, musibah, bencana, dan diselamatkan Allah daripada fitnah, diselamatkan Allah daripada kezaliman, diselamatkan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada berbagai macam hasud dan hasudan. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kembali bisa berkumpul bermajelis ilmu, melaksanakan daripada perintahnya Allah Subhanahu wa ta'ala, melaksanakan daripada anjuran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu duduk bersama-sama bermajelis ilmu agama. Mudahan barakah kita berkumpul bermajelis ini semua dicatat, dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tanda kita menyukuri nikmatnya yang diberikan kepada kita, berupa nikmat umur, nikmat kesehatan yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan, kata Rasulullah, irtanim khamsan qabla khamsin, jaga dan pelihara, syukuri 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Pertama kata Rasulullah, yaitu sehataka qabla saqamika, jaga dan pelihara nikmat Allah, syukuri nikmat Allah, yaitu nikmat sehat sebelum datang sakit kepadamu. Jadi alhamdulillah kita pada malam hari ini, dan mudahan kita diistiqomahkan oleh Allah untuk menyukuri nikmat sehat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena nikmat sehat ini adalah yaitu suatu tipuan kepada kita. Sebenarnya Allah memberikan kesehatan kepada kita, Rasulullah memberikan kepada kita. Semuanya ini adalah tidak lain dan tidak bukan untuk kita berkumpul semacam ini. Karena di tempat-tempat majelis sholawat, majelis zikir, majelis ilmu semacam ini, inilah majelis tempat yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada tempat-tempat ini, maka tempat-tempat itu adalah dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seluruh alam dunia ini dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ad-dunya mal'unun mal'unatun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Bermula dunia ini, ad-dunya mal'unun, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mal'unatun ma fiha, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang di dalamnya. Di dalam dunia ini seberataan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak dipandang rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa zikrullah wa ma walahu. Melainkan orang yang senantiasa dipandang rahmat oleh Allah, diberikan rahmat oleh Allah, diberikan ampunan oleh Allah, yaitu orang-orang yang senantiasa lidahnya, hatinya di dalam zikrullah, di dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mensyukuri, mengingat, memandang nikmat ini adalah berian Allah, ini termasuk zikrullah. Nah, jadi kita bilanya kita ingat, memandang nikmat diberian Tuhan, itu ngaranna zikrullah yang ada. Nah, jadi alhamdulillah kita berkumpul malam hari ini di masjid ini melaksanakan dengan niat yang baik, niat yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang yang kada dilaknat oleh Allah, wa aliman, yaitu orang yang alim, orang yang berisi ilmu, wa aliman, orang yang alim. Nah, jadi bilanya orang tu alim, berilmu, paham, mengerti lawan agama, orang itu kada dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, wa muta'alliman, yaitu orang yang mau belajar agama. Jadi orang yang mau duduk bermajelis ilmu dimanapun, orang itu terbebas daripada laknatnya Allah Subhanahu wa taala. Artinya di tempat-tempat yang semacam ini selalu mendapat pandangan rahmat Allah Subhanahu wa taala, diketujui oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kehihimungan Allah Subhanahu wa taala
kepada orang-orang yang selalu zikrullah, orang yang selalu di dalam keadaan menuntut ilmu, dan orang yang selalu berkecimpung dengan ilmu, orang itu dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nah, orang yang menuntut ilmu belum keluar pada rumahnya untuk tujuan menuntut ilmu, dosanya sudah diampuni oleh Allah. Ketika dia berjalan, derajatnya ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka itu pulang daripada majelis itu, maka dosa-dosa mereka habis dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita ini bersyukur benar lawan Allah Subhanahu wa taala. Diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. Di samping sehat, awak sehat, umur diberi oleh Allah, kemudian kita diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa hidayah? Yaitu petunjuk, dibukakan hati oleh Allah, mau berjalan ke masjid ini, mau berjalan ke tempat-tempat majelis ilmu, itu hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntunglah orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikannya hidayah, kemudian diberikan taufik, yaitu pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi untung orang yang diberi hidayah oleh Allah, dipilih oleh Allah, itu untung luar biasa. Kemudian marilah kita sama-sama untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW beserta keluarga, sahabat dan berikutnya ila yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudahan barakah kita patuju bersalawat lawan Nabi, memuji lawan Nabi. Mudah-mudahan Allah menambahkan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakat ketujuh bersalawat lawan Nabi menjadi memancing hati kita ini untuk mengingatkan kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kebaikan Nabi? Kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak akan terbalas oleh kita. Kenapa? Kita dijadikan Allah, diadakan Allah, dicipta oleh Allah di dunia ini berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Jika tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, jika tidak karena engkau wahai kekasihku Muhammad, tidak kucipta, tidak kubikin, tidak kuolah, kata Allah, akan dunia dan seisinya. Nah, jadi alam semesta jadi ada itu berkah Nabi Muhammad. Seluruh isinya bumi, ya kah? Ini berkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mudahan kita ini, ya kah, diakui Rasulullah sebagai umat, mendapat syafaat nanti pada hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Mari kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudahan selama kita di dalam ini masjid, niat nuntut ilmu, niat ibadah, niat silaturahim, dan niat kebaikan lainnya, mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan, dan mereka-mereka yang sudah berdahulu daripada kita, yang mereka itu berjuang di masjid ini, baik tenaganya, pikirannya, hartanya. Mudah-mudahan mereka seberataan diberi rahmat kasih sayang oleh Allah di dalam kuburnya. Amin ya rabbal alamin.
Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menyambung daripada perkataan Datu Fatimah yang menyampaikan beliau di dalam kitab Perukunan Jamaluddin bahwa ada beberapa maksiat batin, 4 maksiat batin yang meruntuh, yang menghapuskan amal pahala kita. Pertama, semalam kita membahas masalah riya, kemudian kita membahas masalah ujub, kemudian yang ketiga sifat madmumah, sifat yang tercela, yang membinasakan amal, yang meruntuhkan amal, yaitu sum'ah. Nah, sum'ah ini apa? Sum'ah ini mahirib lawan riya. Nah, kalau riya itu kita beramal beribadat, berbuat kebaikan, dalam hati ini ada tujuan makhluk, ada tujuan kita, niat kita, gorot kita itu kada ke Allah, tapi ke manusia. Ya baik hendak minta tangguh, hendak minta pujian, hendak minta hormati, hendak minta macam-macam, hendak berpangkat. Itu di dalam hati. Nah, kalaunya ujub, waktu beramal, waktu berbuat kebaikan, inya lupa lawan Allah, nang membantu, nang menolong inya, nang memberi hidayah lawan inya, kawa beramal beribadah, inya lupa lawan Allah, inya memandang dirinya nang kawa. Nah, kemudian sum'ah. Sum'ah ini apa? Sum'ah ini sesudah dia mengerjakan daripada amal ibadah atau berbuat baik kepada orang lain, inya mengesahkannya itu lawan orang. Ini contoh. Ini contoh. Ini kisah sum'ah nih. Ulun memberi Habib nih. Ulun bari Habib. Habib baelang wadah ulun. Lalu sidin datang ke rumah ulun bari macam-macam. Ulun bari baju, ulun bari tape, ulun surungi banyu, ulun surungi roti, nasi kau makan. Nah, Habib ini dalam rumah ulun makan, minum, himung, sidin ulun bari hadiah ulang. Ini kisahnya Habib lah. Nah, udah naikin lah. Niat baik tuh kan diniati dulu. Niat baik tuh umat Nabi itu kan bilanya berniat dicatat satu. Bilanya parai bang. Nah, lalu imbah dalam rumah ulun tadi umpama sejam. Nah, sejam di rumah, imbah itu boleh Habib sidin bawa tadi baju tapih barian ulun tadi. Nah, imbah itu ada orang datang wadah ulun pulang tasampuk lawan Habib pulik. Nah, tasampuk kada patuh bang, kada patuh coba tasampuk. Lalu orang ini nang hanya datang ini ulun suruh naik juga, ulun surungi banyu, ya kah umpama dimakan nih umpama ya kalau lah tamu tuh kayak kalau tamu itu sekurang-kurangnya banyu putih ya Nabi sodakohnya, jangan rikok kawan, ada diminumi. Amunnya ada banyu panasnya ulahakan banyu teh kan.
ada yang disorong-sorong, ada ini kada dasa bakaringan, minta maaf lah jar bakaringan aja kita, dasa bakaringan bujur, jangan kada baik gitu. Kalau sunnah Nabi, ajaran Nabi itu bilanya ada tamu minimal banyu aqua ini barang aqua. Lalu masuk tamu ulun nang hanyar tadi masuk, imbah masuk betakun orang ini tadi siapa jar itu tadi jar nang belang wadah pian nih, rupanya nih muntongannya tabore sedikit. Betakun ujar ulun Habib ulun belang, di mana rumah Sidin? Rumah Sidin di Kerwing. Habib dah, atau Habib Alwi yang bilang ulun di Kerwing. Ya, apa aja datang, nya bisa ya mancing ini, nya iblis tuh masuk jalan mana aja bisa. Ini kada madahin yang datang nih iblis kada bang. Lalu ulun nih nah, ulun nang tuan rumah nih, julun Sidin belang bener. Jadi jar ulun nih, ulun nang bari tapih bari baju tuh deh. Kamu lihatlah janang di bawah Sidin tadi jar. Jar ulun nih, janang datang nih, kada jar kada melihat ulun. Kada nama plastik tuh deh. Oh, apa jar? Mbari apa pian? Nah, aku tadi jar mbari tapi on Habib tuh jar. Mbari baju. Jadi jangan datang nih ulun bang jar. Nah, mengesahkan kebaikan itu lawan orang itu sum'ah namanya. Adalah lagi nilai pahala ulun mbari Habib tadi. Nol udah, ada lagi. Nah ini sum'ah karena beda-beda tipis lawan ria. Kalau ria itu waktu menggawi itu nah, hendak minta puji ini, sambat ini, hendak nilai ini, itu sum'ah karena. Apa ria? Kalau sum'ah ini mengesahkan lawan orang. Orang ini asalnya kada tahu, jadi tahu, itu kada boleh. Maka bilanya kita berkisah ini dalam hati kita ini apa yo? Dalam hati berkisahnya apa? Timbul kena penyakitnya apa? Hendak minta padahakan seorang nih berduit, seorang nih sugih, seorang nih bababari. Seorang nih berbuat kebaikan lawan orang, ya kasarnya itu mengakui seorang ini baik. Nah jadi hati-hati boy, di luar pula nyaman bangin boy. Kenapa aja jadi di luar nang hendak keluar tupian. Nang hendak keluar tuh ibu-ibu jokolo lah. Ulun kada menyuruh hal kok. Ulun kada menyuruh hal luar. Tapi hibak lalakian nanti. Alhamdulillah. Kada apa-apa di luar kapian. Ya kalau lah di luar aja, di rumah aja kada apa-apa, apalagi di luar itu pian. Alhamdulillah. Penting niatnya untuk ilmu di mana ka duduk ya kalau lah. Dan kada mau usir. Nah itu benar Bebe. Kalau dianggap mau usir kena keluar ada. Mudahan diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah niatnya kita kada bang bermajelis belajaran kayak ini ulun belajar jo ulun kada menggurui pian sini. Sedikit kan hendak menggurui. Ada nama gurui ulun gin banyak bana aibnya, ulun gin banyak bana penyakitnya, banyak bana aibnya, rusaknya banyak. Jakanya pian tuh tahu
Bisa kada datang pian sini. Nah, kita ini ma'anui nang dibatin di hati kita nih. Jadi bilanya bababari lawan orang tuh cukup Allah aja nang tahu. Cukup Allah aja nang tahu. Itu gin kita bapalihara masih. Kenapa? Kita kawa memberi orang bahadiah lawan orang itu semata-mata hidayah Allah juga, pertolongan Allah Ta'ala juga. Kita diberi rezeki lebih oleh Allah, dibukakan hati oleh Allah, kawa hendak memberi, nah itu pun hidayah Allah, pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan kita. Itu pun kita kada boleh mengakui juga, kada boleh mengakui apa? Kada boleh mengakui itu kebaikan kita, bahwa ini kebaikan kita, kada boleh. Ujub pulang kena anu tuh ujub tadi tuh. Jadi kita ini biarlah beramal, beribadah, berbuat kebaikan lawan orang, lawan makhluk manusia nih. Jangan dianggap pena biasa aja, jangan. Itu berat pian. Nah, oleh karena itu kita ini masuk surga itu kada gara-gara amal, bukan amal. Lain amal, nang masuk ke surga itu lain amal. Lain amal nang kita gawe itu lain. Nang memasukkan seorang dalam surga itu rahmat Allah. Lalu rahmat Allah ini kita betakon nang apa mendapatkan rahmat Allah. Rahmat Allah itu diberikan kepada seseorang yang hati seseorang itu ketika ia beribadah, berbuat kebaikan, hatinya tuh bersih, hatinya tuh selamat daripada sifat-sifat nang kada baik seperti ria. Orang nang kada ria beramal itu dirahmati Allah. Lalu sambatannya apa yo? Diberi balasan pahala oleh Allah. Itu sambatannya. Nang memberi itu siapa? Allah. Orang pulang beribadah, berbuat kebaikan, kada sombong. Nah, orang kada sombong ini dirahmati oleh Allah. Nah, orang kada sombong itu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi orang yang kada sombong ini tadi dimasukkan ke dalam surga. Jadi nak masuk ke surga itu apa? Rahmat Allah itu. Orang beramal, beribadat, berbuat kebaikan, kada sum'ah. Seperti nang tadi bekesah kada bekesah lawan orang kadang tahu cukup jaranya dalam hatinya apa? Cukup Allah Ta'ala aja nang tahu. Mudahan jadinya barakat memberi Habib, mudahan Allah ridho, itu aja, kada ada tujuan lain. Kalau penghendak dipadahkan kita nih baikan, boy, pamurah, kada engken, kada pemalar, jangan bertujuan itu buat kebaikan, jangan, hancur amal, hancur. Nah, maka nafsu itu ketujuhnya kayak itu. Nafsu itu ketujuh menimbulkan merasa kita nang baik tuh ketujuhnya. Itu nafsu. Di dalam nafsu itu apa? Iblis. Iblis itu menggodanya, merayu. Iblis itu tujuannya apa? Iblis itu tujuannya supaya kita ini mengakui baakuan. Mudahan Allah selamatkan ya kalau lah amal ibadah nang kita gawe. Makanya orang-orang soleh ya kalau lah orang-orang soleh tuh nah, orang-orang soleh, orang-orang wali beribadahnya tuh mana? Beribadahnya itu ketujuhnya itu tengah malam.
Kenapa jadi tengah malam? Tengah malam itu manusia banyak guringan. Umpamanya anaknya guring, bininya guring, iya bangun sorongan, umpama sorongan, siapa nang tahu? Kan ada nang tahunya, kan ada nang tahunya. Tapi kalau si Din ini bangun sorongan tengah malam, itu awal dipadahkan selamat sudah belum juga lagi. Napa nang belum dipadahkan kawas selamat hatinya, karena iblis ini inya selalu datang memaraki. Nah, ini bergantung makrifat orang lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makrifat orang lawan Allah, kenalnya orang lawan sifat-sifat Allah, kenalnya orang lawan Rasulullah. Nah, ketika orang beramal nang makrifat ini, insya Allah selamat. Kalaunya kada makrifat lawan Allah, memandang pertolongan Allah, rahmat Allah, kebaikan Allah, jadi kawa bangun nang bahayanya nih kayak ini be tengah malam Allahu Akbar suji, lalu dalam hati ini merasa rasa seorang aja binanya nang bangun, nah rusak pulang guringan aja jadi keruing nih berita anjar seorang aja penanya aja bang. Mudahan kita diselamatkan ya Allah lah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Iblis ininya selalu menyerang. Jal almarhum Abah Guru Juhdi, iblis nih kada kawa jalan muka, jalan belakangnya. Kada kawa muka belakang, kiri kanan, bawah atas, pokoknya di mana aja. Nang terakhir nang keempat sifat nang majmumah, nang kada baik nang tercela nah, nang merusak meruntuh lan amal apa? Al-minnah. Bahkan dalam Al-Qur'an ada la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Janganlah kamu membatalkan, merusak, menghilangkan amal pahala sedekahmu bil manni wal adha. Bil manni dengan apa? Dengan mengungkit-ungkit amal kebaikan nang telah lalu. Wal adha, dan menyakiti kepada hati orang nang kita berikan kebaikan sedekah ataupun apa kita berikan orang. Jangan sampai menyakiti hati orang nang kita beri. Nah, jadi Al-Quran ini jangan kita batalkan, jangan kita rusak shadaqatikum, amal sedekah kita bil manni, dengan mengungkit-ungkit pemberian kita. Ini pena mahiri-hiri pajapang ini. Kalau sum'ah itu imbah menggawi, kalau nyariya haratan menggawi, ujub haratan menggawi juga. Kalau nyaminnah ini bertempo sudah nang 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Kebaikan nang kita berikan lawan orang, baik nang gasan madrasah kah, gasan sekolahan kah, membantu orang kah, apapun untuk kemaslahatan, berapapun lawasnya, jangan dibuka-buka kisahnya lawan orang. Ada boleh habis amal kita. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kita merusak, membatalkan. Asalnya diberi Tuhan dalam jangka 10 tahun, diberi Tuhan balasan, diberi. Imbah kita manggawi minnah ini mengungkit-ungkit, apalagi mengambil.
Oleh karena itu, bilanya lembaga apapun dibari tanah oleh orang, nah jurang ini tanah wakaf, gasan masjid, gasan musholla, gasan sekolahan, itu diulahkan apa ngaranna segelnya, surat menyuratnya, sertifikatnya, hitam putihnya diulahkan. Karena kada sedikit orang nang kada mau ungkit lagi diambilnya. Nang ngeri benar tuh pian apa lah? Membangun masjid, ikrar wakafnya ada, diikrarkan, diwakafkan masjid ini untuk apa? Untuk orang banyak. Timbah jalan beberapa tahun diambilnya. Jadi hati-hati benar pian, kada sedikit itu orang timbul bebaliknya aja. Nang asalnya hendak mewakafakan, asalnya memberiakan tanah kah pina larang, tempatnya pina strategis, ya Said, diambilnya. Nah, Pak Habar, ini banyak kejadian gitu. Ya nang seorang bahari itu apa jar? Jangankan nang tanah nang itu pian, tanah kubur gitu bukar. Nah jadi minnah nih hati-hati benar. Jadi jangan paribahasa itu apa ngarannya, ikhlas ngarannya. Ikhlas, jangan diungkit-ungkit, dikisah-kisahkan. Ini contoh aja bang, ini misal. Pakai sah lawan-lawan duduk itu jar masjid at-taubah itu jar tahu lah nyawa kita ya. Nah ini jar supaya nyawa tahu aja bang. Nah ini minnah karena ini mendekati al-minnah sudah ini supaya kamu tahu aja bang jar lah, ikam aja bang tahu jar. Kenapa itu masjid tuh bakal opi kalau jak keliling tuh jar hatapnya tuh aku aja nukarakan. Nah itu minnah karena jadi pilihnya sudah manukarakan gasan masjid, gasan apapun berenai. Kenapa? Karena ujar Nabi Muhammad SAW, jar Nabi, tanda orang beruntung toh. Jar Nabi apa? Nisyanul hasanatil madiyah, aku bilat amruddat. Orang yang beruntung tuh jar Nabi, inya melupakan kebaikan yang pernah inya lakukan. Jadi kebaikan-kebaikan yang inya lakukan, yang inya beri lawan orang, yang inya sedekahkan lawan orang, yang inya infakkan untuk kemaslahatan masjid, musalla atau apapun sekolahan. Inya belajar untuk melupakan kebaikan-kebaikan yang telah inya lakukan. Jalannya nanti apa? Jalannya supaya kawa melupakannya apa? Pertama, dia tidak merasa inya nang menggawinya. Kada merasa inya nang berbuat. Itu pertama. Kada mengesahkan. Nah kemudian jar Nabi, orang yang beruntung itu belajar untuk melupakan kebaikan-kebaikan yang telah inya lakukan. Aku bilat amrudat, inya kada tahu lagi, jadinya koler berkisah-kisah mengesahkan tuh kebaikannya itu kada hendak. Kenapa? Aku bilat amrudat, amal nang kebaikan yang inya lakukan, inya berikan lawan orang itu aku bilat amrudat. Kada tahu lagi diterima Allah apa kada, kita kada tahu. Nah kayak kita nih kita nih dulu kan mulai bermaghrib
ba'diyah maghrib, sembahyang taubat, sembahyang hajat, bersolawat, bermajlis, berisya nih. Siapa nang kau memastikan diterima Tuhan? Pastilah diterima. Kada kau memastikan lebih belah. Nah, oleh karena itu, karena ini kada pasti, kada tahu diterima kada, jadi kada usah berkesah-kesah gin. Kada usah berkesah-kesah. Nah, ini ilmu nang diberi, nang sering diucapkan oleh siapa? Oleh almarhum Abah Guru Zuhdi. Kalau kita ini kada ada kesah, kada usah berkesah-kesah. Kalau kita nih kada ada kesah, kada usah berkesah-kesah. Contoh kita malam tuh, nah malam beribadah umpama atau baca Quran, kita meyakini itu lain gawian kita, lain perbuatan kita. Jadi kita kalau itu lain gawian kita, perbuatan kita kada usah mengesahkan lawan orang. Bahkan orang-orang bahari itu masuk untung pian. Kita wah ini canggih, kalau HP ada canggih, tapi rentan benar merusak amal tuh nah. Belum amalan lagi sudah diposting, sudah ulah status. Tapi kita nih bersangka baik ke Jepang nang kayak itu tuh memadahi kita nih, artinya bagus amalan malam Jumat. Cuma kada usah bang di posting di ulah status itu. Kalau pena hati kada tahan, kalau pena bekesah seorang nih amalan tengah malam Jumat nah, tasbih di tangan. Kau aja mampano ulah status gitu nah di kamera dulu. Parapen berdupa benyala ya kalau lah. Tasbih baandak di sejadah pulang. Barangnya apa kah diandaki lagi Quran kah apa kah. Nah, itu kalau istilah perguruan ulun itu ngarannya beingoh. Tahu lo beingoh bian? Beingoh kesah. Jadi kada usah pian, kalau pian tuh amalan malam tuh lah nang kayak apa aja mantapnya tuh nah. Kalau misalnya bebolang besorban kalau lah. Malam Jumat kelabu misalnya. Ya kalau itu kada usah dikisah itu gin. Kalau bener kalau ya munnya selamat hatinya kada apa-apa bang, bergantung niat ya kalau lah. Bergantung niat. Kalau benar jadi orang-orang bahari anu takutan benar nah kayak itu tuh ingohnya tuh aja kada hendak baulah. Nah mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah jadi kita itu adalah beramal beribadah jangan riya, jangan ujub, jangan sum'ah, jangan minnah. Biar aja sudah 50 tahun kah, 10 tahun kah, jangan dikisah. Cukup Allah aja gin. Kayak itu aja, kada usah dikisahkan. Kada usah nang supaya orang tahu tuh kada usah. Nya nafsu ni katuju benar bang, katuju benar. Katuju benar berkisah-kisah pena sorang. Makin nyai baucap jakanya kada sorang jar. Nah iya pulang amene. Ini takabur ini. Nah jemaah dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ulun minta halal, minta ridho dunia akhirat, tahun pian barataan. Mudahan apa nang kita baca malam hari ini, mudah-mudahan menjadi obat hati lawan kita. Mudahan amal ibadah kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan selamatnya amal, mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dosa-dosa diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan, mudahan berataan kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Ila hadratin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Oh, ya Allah. Amin. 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 Ya Allah. Amin. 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 Mustafa balligh maqamana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ya wasi'an karami rabbi Mustafa balligh qasidana waghfir lana ma wasi'an karami. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.